A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus tsani fi riyadatin nafsi wa mujahadatiha. Bermula bab yang kedua pada menyatakan kaifiat menyucikan akan nafsu amarah, yakni menyucikan akan hati daripada segala sifat kejahatan dan daripada segala perangai-perangai yang kecelaan, dan memerangi akan nafsu amarah, dan melawan akan dia supaya hilang segala maksiat yang batin itu di dalam hati, dan supaya berperangailah kamu dengan perangai yang baik, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali rahimallahu taala. Fa'lam. Jadi, nyang kana dilikot malam jih, neupeugah lé seubahagian daripada ulama-ulama nyang awai, ulama-ulama nyang arif billah, para wali-wali Allah, ahli-ahli nyang sufi, ureuëng sufi, ureuëng gleh até, kon ureuëng galak meupeugét. Ureuëng sufi adalah ureuëng nyang hana geuseumike sapeue dalam dunia nyoe keucuali gobnyan geumita ridha Allah dan han geutem peugét masalah deungon makhluk Allah. Nyan ureuëng sufi. Nyang geumita lé ureuëng nyan dalam donya nyoe adalah sesuatu keuteunangan nyang membawai keupada ridha Rabbil Izzati. Meunyoe han mungken geumudeb dalam dunia nyang fana nyoe ngon ramé-ramé manusia, maka ureuëng nyan akan geucok teumpat nyang laén neuuzlah, neuminah daripada keramaian manusia menuju kepada tempat yang serasing untuk terus bisa melewati pekerjaan-pekerjaan yang dapat bermaksiat di dalam hati. Maka dalam agama tanyoe, dalam Islam, tanyoe nyoe teungoh tameurunoe, si barô tamulai. Nyoe ureuëng droen nyang barô-barô trok, barô teungoh tamulai. Iji dalam donya nyoe na lhée kategori ureuëng dalam memilih tempat ibadat. Na lhée macam. Artinya na lhée boh keulompok. Lhée boh keulompok nyan bila berbicara tentang masalah uzlah. Peue makna uzlah? Minah dari kawan ramé, jak duek bak teumpat nyang sunyi, supaya lé geutanyoe bisa diibadat lé até teuh diingat keupada Allah. Nyoe ureuëng lhée macam nyoe meunurot ureuëng masuk dalam kategori nyang mana? Meunyoe geutanyoe ka raséh dalam ilmu, artinya ka tatuoh, ka tateupeue lé geutanyoe, ka tateupeue lé geutanyoe teuntang kiban cara ibadat, kiban cara seumayang, kiban cara puasa, kiban cara jakeuet, kiban cara jak haji, kiban cara lé geutanyoe tajaga até bék sampai isah lé Iblih, wéh weueh dalam jiwa. Ka muphom. Kon óh watée ka tajak kaluet nyan lé geutanyoe nyan ka langsong jeuet teuk. Nyang ipeungeut lé jén, nyan hana soe peuubat teuk. Artinya, meunyoe geutanyoe ka jeuet deuh ka na iéleumé, kon tatuoh seumayang, tapi ka sah seumayang nyan. Kon én ukuran sah seucara zahiriah, tapi sah seumbahyang seucara batiniah. Kiban sah seucara batin, taseumbahyang seb syarat leungkap ngon rukon, até geutanyoe hana meurawon ijak ho laén, khusyuk. Até taseumayang geutanyoe aman jiwa teuh. Nyan bagi ureuëng nyang ka jeuet geu lagée nyan, maka treb. Ha, untuk tatuoh nyan treb, ulôn beu-o teudaé beuet, ataupun jeumoe teudaé, hana tabeuet. Nyan teuhai tem jeuet teuh. Meunyoe ka muphom lumpu, itanyoe lam gampông hana ipeureulée lé ureuëng. Tanyoe kon ureuëng leubeh péng. Tanyoe kon ureuëng kaya, tanyoe malém-malém teuh, péng teupi le. Artinya, meunyoe na tanyoe dalam gampông, aman ureuëng gasien. Hana breueh geujeuet tabantu lé geutanyoe. Adakala lé geutanyoe além teuh, teutapi ngon hana geutanyoe han aman ureuëng laén. Nyoe keuh ureuëng lagée nyoe, adak donya ka lagée nyoe brok, gobnyan teutab han jeuet teubiet jak saho. Pakon? Ngon na gobnyan i gampông, na pat dimeurunoe ureuëng lah. Ha, nyoe han jeuet uzlah, bahkan hareuem. Hareuem ta-uzlah, hareuem tateubiet. Tajak keubah ureuëng dalam keubodohan, kalau ngon tateubiet geutanyoe meutamah bangai ureuëng. Maka lam kawan geutanyoe nyoe na cit. Nyoe teuh rayeuk-rayeuk na modern tanyoe maséng-maséng. Na modern teuka tawoe gampông tanyoe. Nyatanya inoe hidayah tamita. Kiban cara geutanyoe hidayah tamudeb nyan keuh meunan trok u gampông. Meunyoe tanyoe inoe hidayah saling peuduli, tasayang keu gob, tanyoe tasayang keu ngon, sama ngon tasayang keu droe teuh, nyan tanyoe trok u gampông lagée nyan cit. Sabab hidayah teumpat tameurunoe, trok keudeh u gampông teumpat beureubuat. Hidayah tagotong royong, tupaih 'oh watée trok u gampông. Nyan meunyoe ureuëng meuutôh, gotong royong hidayah tupaih u gampông. Ha, hai meuteukadi deh gampông, pane na gotong royong teuma. Ha. Nyan meunan kaedah até lôn jameun mudi. Gotong royong hidayah tupaih gampông. Ha, mai droe Nabi jeuet neumutôh. Jeuet ku. Peue teuma kayue peugét. Kayue cor ureuëng, jeuet ku cit. Nanti awak kah hawa keu buku cor lam drom kah? Hana masalah. Tengok jaroe. Dan keu ngon ditacor. Meunyoe teukeudi keunoe ka tawoe keunoe gampông, lagée haba nyan, makanya hidayah lagée nyan cit di awak droe keuh. Teuroyong inoe, nyan ata nyang tateuroyong inoe, nyan jeuet keu amai teuh. Óh lheueh nyan na keulompok keudua, gobnyan geuyue uzlah. Han aman gobnyan inoe dalam gampông. Meunyoe taduek inoe gampông, han jeuet taibadat, le that fitnah nyoe, le that fitnah jih, meuganggu sagoe nyoe, meuganggu sagoe jih. Nyan meunyoe meunan keujadian, mita ija krông meudua krek, cok ija, cok ija ndok, bungkôh lagée bungkôh hana thée. Ha? Lhat bak bahu, jak keudeh u glé ataupun jak mita teumpat nyang aman untuk taibadat. Nyan pajan tajak, 'oh watée tanyoe hana lé yo teupeu laén, nyang na yo tok keu Allah. Ha, meunyoe teukeudi reutak-reutak tanyoe tabeudôh tajak kaluet lam guha, baru pura-pura iteubiet burông ka tablueng. Malam bilék han tajak éh sidroe teuh, pulo laôt teuh. Ha. Nyan meunyoe lagée nyan keukuatan, nyan han jeuet. Na ureuëng geu-uzlah jeuet hana jeuet, nyan teugantung pakiban. Na nyang wajéb uzlah, na nyang gobnyan jeuet geu-uzlah jeuet han, na ureuëng tidak boleh hijrah, tidak boleh uzlah. Kenapa? Karena dengan keluarnya dia daripada tempat keramaian akan menambah orang tidak paham tentang agama. Toh contoh lagée gurée-gurée tanyoe. Abu-abu uroe nyoe pimpinan-pimpinan dayah. Ha. Nyan gobnyan payah geumeuseulah. Adak hék ulée, geuadak phét, adak sakét, teutap jijak saho. Pakon? Ada orang yang membutuhkan ilmu padanya, ada orang yang membutuhkan bimbingan. Ada orang yang membutuhkan apa yang na bak gobnyan, nyan jeuet jak. Maka lé ureuëng sufi-sufi neupeugah dilikot, hana payah jiôh-jiôh that tanyoe tajak mita syeuruga. Syeuruga nyan meusaboh nyan na, bahkan ka lheueh neupeugah malam nyang ka u likot, "Ketahui olehmu sesungguhnya di dunia ini ada jannatil ajilah, dunia yang dipercepat." Pat ilée peukheun ada syurga yang dipercepat. Di dunia ini ada jannatul ajilah, syurga yang dipercepat. Padahai gohlom kiamat, syurga na nyang sebenarnya teungoh lheueh, watée ka kiamat, teungoh ka lheueh sidang-sidang dumpeue ka beureh, nyan baru preh keuputusan. Peue syurga, peue nuraka. Timang-timang. Ha, dan itu tajak lam donya nyoe peue teuma tamita. Peue mita syurga, peue mita nuraka. Nyan maka peugét pilihan. Meunyoe mita syurga, na cara, mita nuraka pih na cara. Peue teuma nyang hawa teuh, Allah Taala dumpeue geubi. Nyang pentingnya tatamita lé geutanyoe. Bèk tapeusalah ureueng laén singoh. Nah. Mayang-mayang. Nyang pakon deungon? Nyak teuh seumayang. Magah bak kumé bak kulah ilôn. Nyang deungon nyak teuh seumayang. Meudeungon lé meugreb-meugreb. Ho ka nyan, ipa kulah. Meukulah dan ka teupat lé. Meuleuheun. Nyang tah teuma syeuruga nyang dipercepat nyan, yaitu orang-orang yang telah paham dengan ilmu menyucikan hati. Tanyoe hana susah lé. Hana beuban teuh, na ureueng peukaru geutanyoe ka peukaru, ka peukaru keuh, na ureueng teunak geutanyoe ka teunak, ka teunak keuh. Ha, na ureueng pakam pakieng geutanyoe, pakat jih han teutem tanyoe. Pakon ka lagèe nyan geupeurunoe lé Rasulullah. Maka cukôp salah meunyoe na ureueng geupeugah droe geuh sufi, tapi iri hati keupada ureueng hana peugah-peugah sapeue ngon. Nyan lé ulama-ulama sufi jameun na hana-hana nyan. Kiban lé keu ulama sufi, ureueng nyang ka beutôi ibadat nyan gobnyan hana geujak meuurusan that ngon donya nyoe. Tapi meunyoe ureueng hana beutôi ibadat, ho nyang geujak gobnyan? Meukarat droe geuh meukarat gob. Ha. Agama rahmat lil alamin. Islam datang untuk meunyoe teukeudi na ureueng peugah Islam tapi meuurusan deungon keukacauan, nyan payah dipertimbangkan. Sabab Islam bukan agama yang haus darah. He. Ureueng sufi, ureueng gleh até, hana geujak pike brok akai gob, gobnyan nyang geupeugah brok akai droe geuh. Orang yang telah benar cara berpikir dengan benar, ka beutôi até, nyan gobnyan hana pernah geupike nyang salah ureueng laén, tapi nyang salah adalah pribadi. Ka lheueh gob tabeuet lé geutanyoe, ka lheueh geupeugah nyoe kuulang sigoe treuk. Peue? "Asyaddu a'da'akum nafsukum. Fajtahidu." Nabi neupeugah, "Musuh terbesarmu bukan kelompok lain." Musoh geutanyoe kon gob. Musoh tanyoe kon ureueng nyang i likot moh teuk. Musoh geutanyoe kon ureueng nyang na dalam lingkaran udeb tanyoe. Kon syedara ayah, kon syedara mak, dan kon siapa-siapa. Kita berada di dunia, kita tak punya musuh siapa pun. Kecuali musoh geutanyoe dua macam. Teuh, Iblih dan nafsu. Iblih musoh i luwa, nafsu musoh i dalam. Musuh terbesar manusia adalah jiwa yang penuh dengan amarah. Nam phom? Ambek di tadeungoe salah si jih, salah si po pulan, salah po nyoe, salah po jih. Hana salah gob, tanyoe nyang salah. Man nyoe salah jih, meunyoe jih ka salah, kah ka beutôi, ci peubeutôi jih bék lé lam salah. Nyan meunan cara mudeb. Nyan meunyoe lagée nyan cara tamudeb kan, kop panyang umu teuh. Ureuëng bagah maté na ka teusoe, ureuëng brok akai. Nyan gohlom maté ka meuninggai. Ha? Ureuëng brok akai gohlom maté ka nyang meuninggai peue? Meuninggai keuhidupan, hana lé keubebasan. Hana lé keubebasan udeb. Ho nyang taeu tanyoe susah. Peue sit tamudeb dalam dunia nyoe? Mandum ureuëng salah. Hana nyang beutôi meunurot geutanyoe. Tanyoe geuajari dalam Islam, pahamilah kehidupan orang lain, supaya orang lain mampu memahami kehidupanmu. Meunyoe tanyoe han ék tamuphom keuhidupan gob, kiban cara tapeumuphom keuhidupan geutanyoe? Nya, lagée nyan. Maka disinoe kheueh lôn peurunoe ureuëng droeneuh ubé mampu lôn. Lôn ajak ureuëng droeneuh untuk saling berbagi. Tatarek péng 1000 sapo tiep malam. Artinya uang infak. Rauhul Mudi berinfak. Santri Rauhul Mudi bukan calon-calon manusia bakhil. Nyoe nyang teungoh tapeurunoe. Nyan péng nyang tanyoe jok 1000-1000, óh watée trok buleuen geubuka lé gurée, geucok péng nyan geubagi, geucok bacut keupada geuneuk tôb péng bulanan ngon-ngon tanyoe nyang hana péng. Sabab inoe bak geutanyoe na ureuëng yatim, na ureuëng kon yatim, na mutui, na yatim piatu, macam-macam. Ha, na aneuk miet inoe yatim kon, mutui kon, tapi hi leubeh parah bak yatim piatu. Ha? Abu ina, ayah ina, ma ina, syara ina, tapi teutangieng sidroe saijak keunoe. Kiban sidroe ijak keunoe, hai jak ju. Hana po i. Ha? Kana ina bak geutanyoe kan? Na aneuk miet, aneuk miet hana po. Nyang barangkasoe na. Teuduek-duek, teubangai-bangai lagée aneuk miet keuneuk meuninggai jih. Ha, kana aneuk miet itam, ya éh-éh u pruet mantong gob. Ha, sibok ureuëng-ureuëng. Nyan ma ina jih, yah ina. Ma peugah meunan, ka lagée nyan ni. Meunan si awak droe keuh, mak kana, yah kana, teutangieng gagah-gagah keudeh, mangkah teungiek-ngiek droe keuh. Ha. Jadi hana keuhidupan geutanyoe nyang kiban cara taseumike. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe beutamuphom, ngat seunang tanyoe dalam dunia nyoe, tarék that story. Ci peue buet nyan, jeuet. Tho, tho jeuet. Maka jih geupeugah bak geutanyoe, "Man dakhalaha lam yastiqu ilal jannatil akhirah." Siapa saja yang telah masuk dalam syurga dunia, maka dia tak ingin, tak begitu merindukan syurga yang ada pada negeri akhir. Nyan meunyoe lagée nyoe tadeungoe nyoe bangai, peugah deungoe seutan. Apa pungo lom nunggu nyan na syurga lam donya mantong tadeungoe tan. Maté hana deungoe jih hana. Nyang keuh ngat na tadeungoe lé. Bék gadoh tapeugah langsong tapeugah hana. Kiban cara lam donya nyoe tanyoe tareumpok syurga rab-rab saban. Lagée syurga nyang na singoh lheueh uroe, lheueh geusidang lé Allah. Na syurga singoh uroe kiamat. Inoe donya na sit syurga. Nyang tah syurga donya. Ka lagée awak nyoe peugah. Ipeugah lé awak nyoe, meunyoe ureuëng nyang hana iéleumé peugah, hidup dalam dunia bagaikan dalam syurga, maka kita penuh dengan kesenangan yang luar, bebas dalam maksiat. Nyan lagée lam syurga cit. Hai meunoe, seumayang tan, puasa han, boh jakeuet tan, jak haji han. Nyan lagée lam syurga sabab ideh hana seumayang. Tapi beda ngon syurga nyang geumaksud nyoe. Orang yang telah masuk dalam syurga duluan sebelum sampai pada masanya adalah orang-orang yang orang itu telah tahu tidak pernah lagi ada rasa gundah, tidak ada lagi dalam hatinya yaitu perasaan takut. Wa qila, wa ma hiya, mana syurga itu? Maka geujaweueb lé ureuëng nyang arif billah, ma'rifatullah. Ureuëng nyang ka geutamong dalam keulompok beutôi-beutôi turi Allah, udeb ureuëng nyan peureuseh lagée nyang na dalam, peue nyang geuniet na? Peue teuma nyang geuniet na? Ka hana peue laén, Allah dan Rasul teutap ada. Oh, uroe nyoe hana breueh di rumoh. Hana susah geuti. Pakon? Allah Taala na. Ah watée hana makanan, na cara ngat droe. Kiban cara ngat droe? Puasa sunat, itée uroe nyoe hana makanan. Breueh tan, eungkot han, sapeue tan di rumoh. Ban tabuka sange, sapeue tan. Nyang na tabak soh. Ban tangieng jeuem ka poh 10 beungoh. Ét jeuem poh 10 beungoh, mantong jeuet taniet puasa su. Seulama gohlom tapajoh makanan sapeue. Ban tangieng hana sapeue na, lagée udeb Rasulullah aju. Lôn uroe nyoe lôn puasa. Na gadeh deuk lom. Ma dak deuk jieb-jieb ie that meurumpok. Meunyo ka taniet puasa. Han, ka aman. Na keunoe deungoe? Keunoe? Hana geukirém péng gampông, hana masalah. Pakon hana masalah? Karena Allah Taala galak keu geutanyoe hana, uroe nyoe hana péng. Nyan dak tapaksa that pitan. Meunyo bit takarat beuna péng, meumasalah teuh. Orang-orang yang telah mengenal Allah, maka begitu siap hidupnya untuk menghadapi kepahitan dunia. Nyoe nyang teungoh tausaha. Jadi, meunyoe lagée nyoe program ureuëng sufi, hana iri-iri keu ureuëng laén. Meunyoe lagée nyoe program ureuëng sufi, gobnyan tak cukup mengerti dengan kehidupan pikiran orang lain. Hana setuju dengan pendapat geutanyoe, maka geutanyoe pasrah. Lagée nyang neupeugah lé Allah, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nyan até tawirit-wirit ayat nyan, bék tajam-tajam that tawirit, ataupun lé geutanyoe taci coba renungi, taci coba hayati bagaimana ubé muphom tanyoe makna yang terkandung dalam ayat laqad ja'akum. Fa in tawallau faqul hasbiyallah. Kalau seandainya ureuëng nyang tanyoe peugah, ureuëng nyan lheueh geudeungoe han item muphom, bahkan geupeusalah tanyoe nyang peugah, padahai nyang tapeugah tanyoe ka beutôi. Faqul hasbiyallah. Tak perlulah geutanyoe berkeluh kesah. Hana peureulée até meudawa. Tidak perlu berputus asa. Maka cukuplah Allah yang mendengar dakwah geutanyoe biasa mantong. Nyang sampai jeuet keu dawa, jeuet keu dawa raya, haru-hara, tho yue nyan. Gohlom na kitab teungku nyang geupeurintah meunan-meunan. Maka lé geutanyoe nyang beutôi dalam dunia nyoe paki nyang sedang-sedang saja. Geutanyoe ingin berlebihan, maka jangan diami dalam keramaian. Tanyoe hawa teuh kan, nyoe tanyoe beuleubeh. Peue? Kunut meuratéb malam nyoe dari Maghrib sampai ngon Maghrib singoh. Jeuet, bék pakat gob. Pakon? Takot-takot ipeuplueng boh musabah. Gohlom teuntée ék gob, itanyoe ék. Teuma óh watée ék tameuratéb meuseu trok sampai singoh beungoh. Padum ga? Dub-dub nyang geubi nafah. Na ka dub nafah siuroe simalam. Hana ka bileueng-bileueng. Nyoe teumalam na tugaih awak kah bileueng nafah droe maséng-maséng. Até éh ndreng nyang jeuem poh padub. Poh padub mulai éh, nyang teukeudi nyang tabileueng nyan hana teumpo éh. Ah, pakat ngon pakai arih. Ha, óh watée ka teungeut awak bileueng, pugoe ngon nyang ka teungeut. Beudoh kah, éh lom, bileueng kah. Até tarék nafah phon, satu, dua, tiga. Tarék ju, tarék peulheueh, tarék peulheueh. Lagée biasa, normal-normal mantong. Nafah oksigen nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, tanyoe ureuëng normal beuh. Teuh ureuëng normal kon ureuëng keunong peunyakét asma. Kon ureuëng ka seungkak nafah. Meunyoe ureuëng normal keuhidupan mantong sehat lagée biasa, nafah tanyoe siuroe simalam, Allah Taala bri seucara normal, seucara percuma, hana geuyue bayeue lé Allah, keucuali geuyue ibadah. Keucuali geuyue ingat keupada nikmat Allah. Bék ilée tak, bék tak peugah tanyoe hana geubri nikmat lé Allah. Kaya tanyoe. Nang keujeuet peue geukheun, orang beriman adalah orang yang sangat aman dengan pemberian Allah. Orang yang telah benar imannya adalah orang yang sangat mengakui kemuliaan nyang geujok lé Allah, peue keukayaan seupanjang masa. Nyang teuh kaya, tanyoe si ureuëng kaya nyan, meuhai tanyoe. Nyang tapeugah meuhai kaya tah na péng kok. Meunyoe teukeudi peureulée péng, peubloe nyang kana, ingat na. Ginjal uroe nyoe yum 300 juta. Risiko meuninggai. Aneuk mata sineuk 200 juta. Risiko buta. Igoe asli, sineuk 500 ribèe. Man cibileueng padum neuk igoe. Meunyoe bit talheueh mandum saboh Honda. Resiko nyang ka hanjeuet tapajoh lé sapeue. Tapeubloe ju. Tanyoe masa ka hana péng langkeh jak ju keunan u pasai soe bloe ngon jaroe sineuk. Jak mita ureueng han sép ngon jaroe. Mè jak rumoh sakét, ikoh, ikoh ata ureueng nyan bacut, isambong. Ileumèe ureueng nyoe kana, insya Allah udép. Nyan ata deuh-deuh tangieng nyan. Ôm punyueng. Mahai. Nyan malam nyoe kulakèe bloe ôm punyueng wakah-wakah nyan na péng keu 5-5 juta sapoe bilék. Hana kah? Soe tem peubloe ôm punyueng wakah sikrek? Kubi péng malam nyoe 5 juta, kabi. Kubi péng 5 juta, kabi ôm punyueng keu lôn jeuet. Peue ka khém? Bèk peugah-peugah hana péng. Na péng. Óh lheueh nyan, nyoe meunoe. Nyang that-that, nyang hana-hana meufungsi that anggota kan? Daripada rugoe iduek hana faedah peubloe ju. Hai nyoe meunoe, teuiek u balè, teubangai-bangai, teubangai-bangai. Ha, tamita Cina bangai saboh, tapeubloe ju keudeh. Ha, keupeue sit teuma? Hana arti, hana faedah. Nafah tanyoe siuroe simalam geujok lé Allah 124.000 goe. Le pudit. Padub goe? 124.000. Jai that goe, han ka patéh ka bileueng. Kiban cara bileueng? Gata peugah meunoe, pakai aréh, ladôm bileueng, ladôm éh. Até ka teungeut-ngeut beudah tabileueng lé geutanyoe. Meunyoe normal geutanyoe tamudép gohlom na peunyakét, 124.000 goe nafah geujok lé Allah. Nyang cocok tameuratéb padum goe? 124.000 goe. Meunyoe na ureueng meuratéb, 500, 2.000, 5.000, dit that. Nyang cocok padub? Karena nafah nyang geujok lé Allah geupeutanggong jaweueb teungoh uroe kiamat. Tatanggong jaweueb ho tamé nafah? Nyoe uroe nyoe na umu teuh. Meuteue, 10 thon. Na umu uroe nyoe 20 thon. Ci kali ju. 20 thon padum uroe. Ka mudub uroe, ci kali ngon 124.000 goe. Ka mudub angka, ci kali saboh nafah meuteue 1.000. Geupeugah lé Allah Taala, "Meunyoe hana kabayeue malam nyoe, that treuk meuninggai." Na ngon tabayeue? Peugah nyang jai that utang ka kah bayeue lé. Beulang tanoh talôb tajak cok méuh ubena nyang ka lheueh geukeubah lé nèk teuh han sép tabayeue. Maka tugaih geutanyoe cuman mensyukuri nikmat Allah. Nikmati kehidupan nyang geubri lé Allah. Insya Allah geutanyoe pasti jeuet keu ureueng nyang bahagi. Maka nyang geukheun mengenal Allah, kenalilah apa yang telah diberikan oleh Allah. Man meunyoe ka taturi kiban, akuilah itu yang paling sempurna. Kalau Allah, pemberian Allah yang paling sempurna, untuk apa kamu mencari yang selain daripada Allah? Nyang geugalak lé Allah Taala peubuetlah. Seulama mantong geubri keuseumpatan. Han ék taakui lé geutanyoe ata-ata lagèe meunan. Ilôn meunyoe lagèe-lagèe nyan cara geupeugah, tamong dalam syeuruga donya, sampoe han jeuet lé meutameu'en bola piléh asa, ka keuh kacok syeuruga-syeuruga keu kah. Nyan tacok keusimpulan dudoe. Hai nyoe awak droe keu meunan mandum kacok keusimpulan. Meunteue dikeue tapeugah nyoe mulai singoh lheueh asa, lheueh beuet surah Waqiah hana teubiet-teubiet lé. Peue cit? Ci duek siat, ta-istighfar, tameuseulaweuet, tabeuzikir. Poh padub tapiôh, beungoh singoh. Keupeue? Taci turi peurintah Allah. Ngat tatamong dalam syeuruga donya siat. Hana peue biya, tamong droeneuh jui, kamoe bah idéh mantong. Ha, ka han ék nyoe. Jadi, tanyoe até geuyue meuulang ka, beungéh até keu gurèe. Ibai teungku nyan lagèe hana peurasaan. Tanyoe boleh teureumbeuek geuék lom. Malah han tajeuet lawan. Até teuh kôb sakét. Baru taduek nyan baru taneuk cawa, teh dingin ka tapeurasat. Baru teungoh tapeurasat teh, ka ikhok lonceng. Nyang paih na lonceng nyan, nyang keu bak igoe awak khok tapéh. Beungèh teuh roh takheun meunoe. Hei, si gampông nyan. Ban ka lheueh ngon ie droe geutanyoe meupiké tan. Sabab ban ka ikhok lonceng geutanyoe baru taboh ie. Nyang keunong that geutanyoe, iji kana ie lam plastik ban ka beungèh teuh ngon. Kah ban kana ie droe keuh, gob-gob geureumpok bloe ie, that bagah ka khok lonceng. Hana, hai tem normal pikeran teuh. Nyan berarti geutanyoe masih berada dalam nafsu amarah. Maka dalam hal nyan, bak bab nyang keudua, geuneuk peurunoe geutanyoe kiban cara talawan nafsu amarah lagèe nyang ka lheueh geupeugah likot. Beunormal udép tanyoe, beubeutôi-beutôi udép lam donya nyoe tanyoe, lagèe udép dalam nyang geurasakan lé para ulama-ulama sufi. Toh ulama sufi? Ulama sufi adalah orang yang sudah sangat mengerti bagaimana ketentuan Allah yang sebenar-benar. Nyoe trép jeuet teuk. Ha, payah tabeuet kitab tauhid ilèe beubeutôi. Payah tabeuet kitab tasawuf beubeutôi. Han sép ngon saboh kitab. Beuna tabeuet meupadum-padum boh kitab, insya Allah akan hadir dalam jiwa geutanyoe untuk memahami bagaimana ketentuan mencari syurga di dalam dunia yang fana. Man ék na syurga lam donya? Na. Awak nyoe dum tuléh bak jalan, "Selamat datang di Pulau Nirwana." Oh, akhé ka pike hana, ka depan tan. Nyang teuti keudi teutajak nyang talewat bak jalan. Ituléh. Ha? Selamat datang. Hadirin sekalian, di tempat yang sangat indah di dunia, yang kami berikan nama Pulau Nirwana. Nyan ban tatamong keunan lagèe tatamong lam akuarium. Eungkôt lam punyueng ditamong. Perasaan. Tapi itu gambaran, lam syurga singoh biet-biet. Kon ata awak nyan peugah. Artinya, meunyoe geutanyoe ka dekat dengan Allah, maka apapun bisa datang begitu cepat. Cuman taniet mantong. Talapor bak Allah, "Ya Allah, lôn pulan." Man ék geujok lé Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kalau kita sudah benar takut takwa kepada Allah, nyang tah ureuëng takut kepada Allah, tafaqahu. Kiban tafaqahu? Lagèe tabeuet lam Pertamina. Nyang awak droe keunan kafai Pertamina. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Faedah jih takalluf. Peue teuma takalluf? Kita tidak berhenti belajar pada satu kitab. Kalau satu kitab sudah kita pahami, maka kita akan mencoba memahami yang lain. Sampai kita paham siapa Allah yang sebenarnya, siapa kita yang sebenarnya. Soe geutanyoe? Makhluk Allah. Soe tanyoe? Makhluk yang diperintahkan untuk taat tunduk kepada perintah Allah. Watèe tanyoe han ék taingat, han ék tatunduk, han ék tapeubuet lagèe perintah Allah, berarti kamu dalam masalah. Pakon bermasalah? Karena jiwamu sedang dirasuki oleh nafsu amarah. Payah tapeuubat. Kiban cara tapeuubat? Perbanyakkan istighfar dan lain sebagainya. Ha. Maka insya Allah, malam singoh, ha, ataupun malam ukeue, kaya tan nyoe. Kah? Apa pada insya? Pukul 8 mandum? Pukul 8 kureueng 15? Oh, ka. Ha. Maka, tasambong keulai malam singoh. Ha. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat. Ha. Rajin-rajinlah dalam belajar. Ha. Barangkasoe, nyoe bèk na nyang mengeluh-mengeluh. Nyoe ureuëng-ureuëng nyang hana jeuet Quran, lôn bi watèe gata nyang gohlom jeuet Quran, nyang barô ban trok, lôn bi watèe sibuleuen. Dari malam nyoe lôn peugah watée sibuleuen. Ureuëng ka lheueh teurdata mandum dan ka lheueh geubileueng. Nyan beungoh nyang hana jeuet Quran, tulông meurunoe beubeutôi, meunyoe teukeudi han jeuet, maka teupaksa ureuëng droen jak woe gampông lé. Jak woe gampông lé, jak meurunoe Quran. Watée ka jeuet Quran, balek keu laén. Nyoe nyang gohlom jeuet Quran, lôn bi watée dari malam nyoe. Singoh tanggai 24. Tanggai 24 buleuen 10, lôn preh laporan bak gurée balée. Nyan geutéh sabe. Meunyoe teukeudi awak droeneuh hana neuseumeutih, meunyoe neumeurunoe 15 uroe ka jeuet neuh. Neuija, neuturi huruf. Ramé ngon tanyoe nyang ka jeuet Quran. Adak lam bilék meurunoe bèk gadoh wét-wét. Dan nyoe lôn peuwajéb peurunoe ngon. Nyoe bilék ka meupat mandum. Ureuëng nyang hana bilék, ureuëng nyang hana jeuet Quran ka abéh meupat pai gaéh. Dan ka lôn tusoe soe-soe ngon. Maka tugas ureuëng droeneuh ramé-ramé nyang ka jeuet na Quran, lagée geupeurunoe droeneuh jameun até ban trok na han jeuet, uroe nyoe droeneuh ka jeuet. Tulông, meunyoe hana lôn cabot bilék mandum. Pakon? Gagal. Meunyoe teukeudi na lam bilék tanyoe ureuëng hana jeuet Quran, lôn bi watée sibuleuen cit. Dari tanggai 24 sampai tanggai 24 ukeue. Nyang hana jeuet Quran bak tanggai 24 ukeue, lôn lakée meu'ah, jak woe u gampông ilée siat, jak meurunoe Quran di gampông, meunyoe ka jeuet riwang lom keunoe. Kareuna meunyoe teukeudi treb that bak ka meurunoe Quran nyan, han meurumpok beuet. Abéh breueh, meulhée boh umpang treuk, mantong anakku mita. Meuabu tausi han trok. Risiko keu ureuëng tinggai lam bilék. Awak droe keu ka jeuet keu Quran. Ka jeuet keu kitab bacut-bacut. Tapi na ngon lam bilék hana jeuet Quran. Risiko keu ureuëng nyang na ngon lam bilék hana jeuet Quran. Meunyoe seumpat trok tanggai 24, hana jeuet ngon nyoe, keu awak tinggai lam bilék nyan, semuanya akan dicabut asrama. Peuteubiet dong lam bilék, aneuk ngunci bilék lôn cok pulang. Akan lôn mita ureuëng laén nyang jeumot-jeumot, nyang tem jaga ngon untuk tinggai lam bilék nyang ka na nyan. Bilék teuh han sép hana peue ka ngieng. Hana peue miyak kalon. Ha. Hana paéh ju memang. Jadi bék rugoe lôn jok fasilitas. Bék dewan guru tok hék. Tanyoe udeb lam donya nyoe harôh saling tolong meunoe, leubeh-leubeh bak keubaikan. Hai, jai that pahala. Dan droeneuh nyang gohlom jeuet Quran, meunyoe itugur lé ngon lam bilék ipakat meurunoe Quran, meunyoe watée neupakat han item, lapor bak lôn. Nyan hana preh tanggai 24. Pajan watée neupakat han item, uroe han item nyan tapeuteubiet. Berarti han jeuet tato ureuëng nyan. Na ka deungoe tu? Ha, bék na na. Geuklik indra mandum. Kah kupuwoe u gampông, geujak mak keu keunoe geujak klik. Leubeh-leubeh nyang yatim ataupun nyang pajoh bu bak dapur umum. Nyan denda bertambah-tambah. Han. Tanyoe na tapeurunoe ngon, jeuet i Quran ngon, tanyoe peurunoe. Ibeuet Quran tamat, nyan pahala tamat Quran nyan juga geubri keu geutanyoe lé Allah. Berlombalah untuk mengejar kebaikan. Wallahu a'lam.